Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe Gvray taqkèní mòngsø̀l we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvcì shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtnø we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni tashì lv́nlv́m shvngkàrì taq nø tvyø̄ tiq taq Gvray mòngkà, tvyø̄ ní taq kv́mnøt tvrà nvng cøng we shvngkà, tvyø̄ shø̀m taq dø̀ngku mvshv́l, tvyø̄ bì taq shvngkà nvng gónzàywà cèrì tashì lv́nlv́m í lónge. Nv̀mlat tvyø̄ tiq taq nø Gvray mòngkà svng tashì lv́m wàí. Pǿ we pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni taq lúnshìlv́m Gvray mòngkà nø Luka lèga 4 tø 31 cì kèní 37 cì í. Taq í nø vdè pvlacè dvpvt nònggùn lúnshìlv́m wàí. Kapenu júrøt chv̀m taq vsvng rùòe. Yesu nø Galili rvgaq Kapenu tǿò we tiq mvrìng svng ràshìá mì. Angí nvlni taq angmaq svng mvshv́r shvngøt nòe. Angí shvngøt nò kàrì nø vmíng vkv́ng vl we kàrì í rvt angmaq gvzà dàe. Wekvt júrøt chø̀m vdùngø màmv́ng cv́ngí dvrù kéò we vsvng tiq pè vl we. Ang nø shaqmèí vkit lúngàì nø Nazaret pè Yesuè, nà nvng nøngmaq pàcēnglv́m v̄le. Nà nø nøngmaq svng shvmv́nglv́m leq di daqì. Nà nø Gvray ang shànshér pè èí we ngàí shv́nge v̄lòe. Wekvt Yesuí ang svng ngà nò nø dø màwá èvl, ngà yv́ng kèní èlúshì v̄lòe. Wekvt nø wepè svng màmv́ng cv́ngí shvngbe dvhø̀ ø cè vtung vdvp mò dv́ngí ang yv́ng kèní lúshìá mì. Vsvng wepè nø kadø gø mø̀í. Shvngbe ring ràá mì nø tiq gǿ nø tiq gǿ vyøtke taq sórí shø̀n we nø yalòng nø kapà kà í ráì. Ang vmíng vkv́ng nvng jòlnònggùn ní màmv́ng cv́ng kaq angí dvkv́mò kvt angmaq laq lúshì dv́ng rá nìnø wae. Weyv́ng kèní wervgaq gurhømhøm kayv́ng màyv́ng svng ang mòng dvshvng bǿà. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng. Gvray jejú rvp Dvkvt rá tiqkvt vjàò jón pungshv̀ng angtueí dvshá ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. RVA Rvwàng dvciq shv̀ngkà tánøng we shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma. Yarvtø̀ yv́ng nø kv́mnøt tvrà nvng cing we lòng svng nøngmaq tiqhv́ncè tāshìlv́m wàí. Kv́mnøt tvrà nvng cing we lòng yv́ng dìní tāshìlv́m lòng nø Fear of the Lord wa we Gvray kaq shvréshìe wa we lòng svng nøngmaq dvdvmlv́m wàí. Kv́mshì we rvgaq yv́ng angpv́npv̀n vl we taqkèní angpv́npv̀n shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq kv́mshì we Kristian rìí nø kv́mnøt tvrà nøt vlǿm ra we tvrà shóngshì we mvré cà we tvrà rì kaq gvzá nøngmaqí kv́mshì nø shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø kv́mshì we tvrà vrv́m yv́ng mvrà nvng cing we tvrà rì kaq gø shvngøtò, mvgvm màshvla we nvng cing we tvrà taq tvrà rì kaq gø shvngøtò, vrá nø jejú nvng cing we shvla we tvrà rì shóngshì we tvrà rì mvré cà we tvrà rì angpv́npv̀n kaq shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Vrá nø nøngmaq kv́mshì we Kristian rìí gø Gvray nvng cing ni shvngøtò rvtø̀ taq Gvrayó shóngnøt, Gvrayó jejú, Gvrayó chutchv́ng we bv̀nlì, Gvrayó mòngzø̀l vhv́ngshì we tvrà rì kaq nøngmaqí téwa shvngøtò shvgo nø lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wedø í we rvtø̀ taq tiqkvtkvt nø Gvrayí kang éò we tvrà rì kaq téwa shvngøtò lòng svng mvyv́ngshì we tvrà gø v̄le. Mvrà nvng cing we rì svng téwa màshvngøtò tvrà gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Dvshà mvhøt we nvng cing we tvrà rì kaq téwa mvshø̀n we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì vrá nø mvgvm màshvla we tvrà rì v̄le wa lòng svng gø nøngmaqí téwa shvngøtò tvrà màvl we svng gø nøngmaq tiqkvtkvt yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø dìní nøngmaq dvdvmlv́m wa we tvrà Fear of the Lord wa we Gvray kaq shvréshìe wa lòng nø kapv̀n lvjùm í ma wa lòng svng dvdvm we rvtø̀ taq Israelaq dvciq lvpat yv́ng nø Gvray kaq shvré wa lòng nø angmaq Gvrayó dvrá rì kaq cv̄n døng we tvrà yv́ng mvdø̀ng mvdaq í we tvrà vchvk we vpǿ tvng we tvrà tiqmè íe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Angmaqó Israelaq dvciq lvpat yv́ng gø shvréshì we dø í we tvrà rì kaq angmaqí vhǿ mò. Gvray nø Sinai cìgùng yv́ng dvtv́nshì we rvtø̀ taq vsvng rì nø shvréshìe wa lòng svng gø angmaqí vhǿ mò lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Búngv́m mì we lèga 20 tut 18 cì yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Gvray kaq shvré wa lòng nø kadø í we lvjùm í ma wa we lòng svng nøngmaq nvmbat tiq yv́ng Gvray kaq shvréshìe wa we lòng nø mvrà kaq mvwalv́m mvrà kaq vgvmlv́m dvpvt mv̀ng íe wa lòng svng búngv́m mì we lèga 20 tut 20 ciq nvng 4 tut 10 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq shvréshìe wa we rvtø̀ taq mvgvm màshvla we tvrà taqkèní shø̀n ò lòng mìí welòng nø shvla we lvp svng taqkèní shø̀n ò lòng íe wa lòng svng dvdvm lúnshìe. Pàwalv́m wa nìnø nøngmaqí vsvng tiq gǿgǿ svng jø̀ngjǿng shóngshìe wa we rvtø̀ taq vdèí shóngshì we vsvng rì dvpvt mvgvm màshvla we tvrà rì kaq mvwalv́m kadvgvp madvgvp vyáshì we tvrà v̄le. Vdèí shóngshì we vsvng nøt gvyaqshì we nøt dvshà we nøt mvbyo we dø mvwalv́m dvpvt nøngmaqí vyáshì we tvrà v̄le. Vdèí shóngshì we vsvng rì dvpvt kadvgvp madvgvp shvla we kaq svng wa dvda mò wàò tvrà rì vnvp we lòng svng zí mvyú we tvrà rì v̄le wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Gvray kaq shvréshìe wa we rvtø̀ taq mvgvm màshvla we dø shø̀n ò tvrà mìí Gvray nø nøngmaq mvdv̀m shvré rà we mvgvm we màshvla we vsvng íe. Wervtnø nøngmaq Gvray kaq shvré ràe wa we lòng svng shø̀n ò lòng mìí Gvray nø nøngmaq mvdv̀m kadvgvp madvgvp gø shvla we Gvray í rvtnø Gvray kaq mvgvm màshvla we mvrà taqkèní nøngmaq mvwalv́m dvpvt kadvgvp madvgvp vyáshì we shvréshì we tvrà svng Fear of the Lord wa we Gvray kaq shvréshìe wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq dvgùng shvgon mvlú nò tvrà rì mvv̄llv́m dvpvt Gvray kaq kadvgvp mvgvp gø angó dvgùng shvgon lv́m dvpvt mv̀ng mvgvm mvshvla we tiq rì kaq vgvm lv́m dvpvt mvgvm mvshvla we mvrà kaq shvreshìe wa lòng svng nøngmaq nø Gvray kaq shvreshìe wa nø wedø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní shvyv́ng nø Gvray kaq shvreshìe wa lòng nø kapv̀n kaq shø̀ nò ma wa we rvtø̀ taq Gvray kaq tae, Gvrayó dvrá rì svng vpø̄e, Gvrayó dvrá rì svng taò, Gvrayó mòngkà rì svng kadvgvp mvgvm nøngmaq nøtrø̀m taqkèní tae wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Welòng svng Lewi lega 25 tut 17 ciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøngmaqí vdèó angpè angmè rì kaq jø̀ngjǿng shúngshìe. Nøngmaqó vnvm vchvng rì svng jø̀ngjǿng shúngshìe. Nøngmaqí vsvng tiq gǿgǿ svng jø̀ngjǿng shúngshìe wa we rvtø̀ taq nøngmaqí shúngshì we vsvng rìó kà kaq nøngmaq kadvgvp mvdvgvp ta we tvrà v̄le wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Nøngmaqí shúngshì we vsvng nvng nøngmaq gvyaqshì dø vgvmlv́m màrv́m màrá we tvrà màhǿmlv́m dvpvt nøngmaq kadvgvp mvdvgvp vyáshì nø angmaq svng nøngmaq tae wa lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø vdè shúngshì we vsvng í shø̀ nò kà rì kaq nøngmaqí ta nø wa we dø tiqdvchá Gvray kaq shvre wa we rvtø̀ taq Gvray kaq nøngmaq shúngshì rvtnø angí Gvrayí dvtá nò we dvrá rì angí shø̀ nò we mòngkà rì svng kadvgvp mvdvgvp nøngmaq nøtrø̀m nøt mvcø̀n shvngbe taqkèní tae, Gvray kaq tae wa lòng svng nøngmaq vní shvyv́ng nø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Gvray kaq shvre wa we lòng nø mvgvm mvshvla we mvrà rì kaq shvre we mvshúngshì we Gvray kaq téwa shvgon lúnlv́m Gvray kaq téwa dvbù dvcv́n lv́m dvpvt cúnshì we tvrà tiqme íe. Gvray kaq téwa shúngshìe. Gvrayó mòngkà rì svng Gvrayó dvrá rì svng nøngmaqó nøtrø̀m yv́ng zá ngì nø nøngmaq cv́n dǿnge wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq jø̀ngjǿng shvre we vsvng rì mvrà svng kadvgvp mvdvgvp mvshúngshì we mvrà svng vgam we tvrà íe. Mvgvm mvshvla we bv̀nlì rì svng vgam we lòng nø Gvray kaq shvreshì we lòng íe. Gvrayó kà kadvgvp mvdvgvp ta we tvrà nø Gvray kaq shvreshì we tvrà mv̀ng íe. Gvray kaq shvreshì we tvrà taqkèní nøngmaq nø Gvray nvng téwa mvngūshì we, Gvray nvng téwa shúngshìe, Gvray nvng téwa vpǿ we vnvp we dø nøngmaq nø nøtrø̀m pvlacè shvngbe yv́ng cúnshì nø Gvray ó dvgùng shvgo nø Gvray kaq oqà wa we bv̀nlì lòng íe wa lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø Gvray kaq shvreshìe wa we taqkèní nøngmaq kv́mshì we cúnshì we angcǿngcè rì nø nøngmaqó lvpat yv́ng mvgvm mvshvla we bv̀nlì rì kaq vgam ràe. Nøngmaqó gúngshà pvlacè nøt mvcø̀n svng gvyaq dvzá rò, nøngmaqó kv́mnøt tvrà rì svng gvyaq dvzá rò, muyitcé wa nvng cing we bv̀nlì rì svng gø mvrà kaq wá dvzá rò bv̀nlì rì svng gø nøngmaq vgam ràe. Pàwàlv́m wa nìnø Gvrayí nø vsvng kaq nø kadvgvp mvdvgvp shúngshìe. Inìgø mvrà kaq mvshúngshì. Mvrà taqkèní nøngmaq nø Gvray nvng nøngmaq vnvp wedø cún mvlún we tvrà vl rvtnø mvrà kaq téwa vgamò mvshúngshì we Gvrayó dvrá nvng lvp svng téwa poshì nø Gvrayó dvrá kaq téwa shúngshì we Gvray kaq téwa noq we shvgón we Gvray nvng nøngmaq nøtrø̀m yv́ng kadvgvp mvdvgvp cúnshì we tvrà nø fear of the Lord we Gvray kaq shvre wa lòng svng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø shvra David apongí dvshvngò we døngku mvshǿl svng taq. Shvngbe svng pvmra. Deni nø kvlv́ngcvp vjú vl we dang tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Kvlv́ngcvp svng India í nø Beniwot wa nø tǿòe. Kvlv́ngcvp rì svng vbì be, 20 be mvrø̀ng wàò yv́ng nungà niq rì èzvng nø èkatnò kvt nø gvzà shvlae. Tiqbø nvng tiqbø nø vchuq lépmaq vcvl nø shvlae. Neciq lòng vbarv́m løp ràe. Lø̀mne dvgvp nø tìí ni vrv̀m vdvr ràe. Kvlv́ngcvp nø móngdàng wa angwvt vshø̀m lòng wvtne. Angshí nø vní chv̀ng kèní shvngøt chv̀ng høq zv́ngshìe wae. Vjú vl we dangrì nø tiq taq kvlv́ngcvp svng angtì cut dá ngí kwátì mø̀í nìnø kí pv̀n nvng nàshúò nø ni vrv̀m vyaq kèní nònggùn v̄le. Vní taq kvlv́ngcvp lùng ang tìcut dá ngí Yenan nvng dvcháchá nashúò nø nàkø̄nshì kèní nv̀mbø̀ng angchv̀ng pvlūrì vmv̄nge. Vshø̀m taq kvlv́ngcvp svng angshí dǿrdv̀ng svmaq shvlǿm dá ngí gàng yv́ng èzáò nìnø cv̀mrérì vhòl lòng bāne. Vbì taq shvwi cut we, ci mvci we, gúngke we, ci taq shvwi vbá we, yadø í we vnarì nø kvlv́ngcvp tì èaq lòngí bāne wae. Pungwà taq kvlv́ngcvp lòng baqká dø èaò nìgø shvwi dǿng lòng bāne. Vrá nø kvlv́ngcvp angshi lòng yøpzà mí èleò kvt nø yøpyoe wae. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt nø shvra Gegori dvshà ngò we shv̀ngkà svng tashìlv́m waí. Mònggàn dvbùshv̀ng wa we angni wa nø October 18 ni svng mvcvtlv́m Vatican kèní tvnù ngà nà we shv̀ngkà. Katolik shvngø̀mré taqkèní COVID-19 yoga zø̀nlì vkǿn we rvtø̀ shvngø̀mré bóy angni rì nara mì we í nø móngdàn vrv̀m taq noqngø̀m tìyø̄rì gø social media online mvdv̀m kèní shiqshv̀n tvrà nvng cing nø tvnù ngò we dvrá nvng vdu vbóng dø wá vduá mì we íe. Inìgø 1926 nøng shvrabín koqkv́m pè dvgø̀ pè wá pè Pius taqkèní wápv̀ng bǿà we Katolik shvngø̀mré rìò dvbùshv̀ng angni svng October 18 lvbán 5 ni taqni walv́m Vatican kèní tvnù ngà nà we íe. Dvbùshv̀ng bv̀nlì wa we bv̀nlì angké mvdò taqkèní mònggàn dvbùshv̀ng angni svng waò we mvnggá nø kv́mnøt tvrà svng shvdøng shvngvngshìlv́m nvng weni svng màná dv̀mrø tiq lòng dø roqgalv́m dvpvt íe wa nø dvkv́m we íe. Mèshvlá 31 ni taq wà bǿà we shànshér pvlàcè bóy ni taq shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní Ezekela svng goò we jø̀mciq taqkèní nònggùn zi we mòngkà nvng COVID-19 yoga zø̀nlì vkǿn we rvtø̀ taq dvshá zā we bv̀nlì rì nvng dvbùshv̀ng bv̀nlì rì taq tubumshì nø dvzømshì rà we svng dvkv́mshaq í bøì we íe. Lv̀ngdø̀m taq nø mvkón zaywàcè tashì nø nònggùn lushìlv́m waí. Rvwì Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we vnvmchvng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.